Abo a pinta esaki? Sí, mi a pint'el. Wèl, e kos ta ku ora mi a wak mi mes, mi a bisa oke mi ta bai pubra algu nobo. Ku e proyekto aki nos a hasi hopi kosnan outside di e box bo por bisa di Funari. Por ehèmpel den pintamentu ta algu ku bèrdat nos sa e klientenan sa kleur, nan sa pinta pero klientenan ku normal por ta mi no ta bisa no ta interesá pero ku normal por ta no ta dumei den pintamentu e biaha aki ku e tabata un proyekto di ful e grupo bo ta wak ku hopi klientenan a saka talentonan skondí. Por ehèmpel mi tin un kliente ku ta un kliente masha ketu mes masha rustig. Ora ku el a kaba ku su retrato, nos tur a keda asombrá i e mes a keda manera, Wow! I awor e mes ta buska puntra, Ey, bo sin kanvas, nos por hasi kiko? Esaki ta e promé biaha ku mi a pinta mi mes riba un blachi mas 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 tantu mi ta koy ideanan i pinta nan manera fei kabes pero esaki ta e E pinta prome pintamentu den mi bida mi a pinta esaki. I bo ta bai sigui? Ah, claro, i mi por si, mi por. Arte Sin Frontera ta un proyekto ku nos di Funari tin un aña kaba ta traha riba dje. E ta un proyekto en konekshon ku Let's Act di sede Aruba, unda ku nos a bin huntu ku e muchanan di skol Kaiketio pa asina nos traha un proyekto sumamente Nobo y algo completamente wow master. Nos a traha riba diferente cosnan y tur esaki ta a base di un test di DNA cu e clientenan a haci na comienzo di aña pasa. A base di e resultado di e DNA aki nos a haci diferente cos. Nos clientenan a siña toca conga, por ehempel patras di mi bo por wak e fluid painting, bo por wak e pintamento cu e clientenan mes Personanan ta bin Funari na duna workshop, kursonan, lèsnan, unda ku e klientenan a haña sa kon pa hasi diferente kos. Riba 31 di mei nos ta bai tin nos eksibishon di Arte Sin Frontera unda bo por wak e evento final di tur e produktonan di nos kliente. Bo por wak e parti moda, e parti di pintamentu, di kulineri unda ku e kliente a traha. Small Bites, nan tabata den grupo di cuatro, nan a traha Small Bites cu ta un invento nobo di unda cu nan a bin, nan mester a kies algo cu ta echt tipico di unda nan a bin, anto asina nan a crea un bites nobo. Anto esaki ta bay tin dia di exhibicion pa purba. E dia ey e portanan ta habri cinco or, pero e evento mes ta cuminsa cinco or y mei. Informashon, edukashon i tur klase di moveshon. Esaki ta Djis pa Informá. Presentá pa Awe Meinta, e diferensia den notisia.